Sele ilithuba abasebenzi bezempilo beqhankqalazela isigqibo lesebe lezempilo yaye lo mbaba uphakamise nakwi-ofisi kazwelonke ePitoli. Imibutho yabasebenzi ihlaba ikhwelo lokuba abasebenzi bempilo bethutyana baqeshwe isigxina. Why always Eastern Cape ifailisa uDepartment of Health? Sithatha ngabantu, sithatha ngogqirha thina apha. Sithatha ngabantu ebena banceda icommunity. Ngoba at the back of that part masisebenza, sawusebenza njani? Sine clinic evaliweyo ngoba ila clinic ibinifakwe contract worker. Bebabini abantu abaqeshiweyo, aba bantu abakwazi urana iclinic bebabini. Amaqela ezopolitiko nawo aphefumle ngamxhelomnye. Sifuna urhulumente aqeshe aba bantu permanent. Eyona nto sifunayo zininzi ke eziyingxaki ezikhoyo ka-health but eyokuqala ebalulekileyo yinto yobantu abantu mabaqeshwe permanent. Isebe lezempilo lithi alinokwenza ngakumbi. Ngelishwa i-Department of Health ayikwazanga ukuthi izirenyuwishe ii-contracts zabasebenzi aba bathe baqashwa kwii-contracts ukusebenzisa uba makuliwe inantsika ukunwena kwe-COVID-19 ephondweni. Uyakhumbula ke i-department iqale inantsika u-current financial year lo sikuwo ine-shortfall kwibudget yayo yemali engange-4.4 billion rands ngenxa ye-medical legal claims. Abasebenzi bakwaceba ukusalomba ezinkundleni zamatyala kwindaba ze-SABC. Ndingulwando Nomoyi, Segqeberha.